Oye, Otto. ¿Qué pasó? Me acabo de enterar que me dijeron por ahí que tú sabes imitar varios sonidos de animales. ¿Esto es verdad? Sí, claro, perfectamente. ¿Por qué? Bueno, yo no creo. Haz como el caballo para ver. El caballo más o menos hace así. Joda, sí es verdad. Bueno, esa tuvo más o menos. Hazme como un ternero para ver. Ah, no, ese es fácil. ¿Verdad? Era verdad lo que decía la gente. Bueno, hagamos una cosa. Haz como un perro para ver. Bueno, como un perro pitbull. También. Bueno, ahí te va otra. Esta no la vas a hacer. Haz como un gato para ver. También. Bueno, ahí te va esta. Haz como un cerdito para ver. Bueno, un cerdito pequeño hace más o menos así. Ah, no. Ya tú me ganaste ya. Bueno, por ahí te va la última. Haz cuando tu esposa está con el vecino. Ah, no, ese es fácil. Oye, ven acá, ¿cómo así?